a ricibi e grato noticia cu e Departamento di Tesoro, Gobierno Americano, a honra e solicitud cu mi a haci como Minister di Energia den nomber di Gobierno di Aruba pa nos haya un licencia como pais di OFAC, nan ta yama e un OFAC license. OFAC ta e departamento of un di e divisionnan den Gobierno Americano cu ta a raiz di e sanccionnan cu tin pa cu Venezuela, cu ta esunnan cu ta duna licencia pa bo por haci un operacion cu nan ta autorisa. Den nomber di Gobierno di Aruba mi a solicita e licencia pa Fuel Marketing Supplies Aruba, FEMSA, por cumpra heavy fuel oil di origen Venezolano pa asina mirando e specificacion di heavy fuel oil, mirando e prijs, e bon prijs na cual nos por cumpra e heavy fuel oil di Venezuela, mirando e cercania, e cercania entre Venezuela cu Aruba, e ta brinda nos e oportunidad real y berdadero cu tanten cu nos ta depende di heavy fuel oil, e ta e instrumento instrumental pa nos por baha prijs di awa di awa y coriente. Ora cu mi a ricibié djabierna, obviamente como Minister di Energia e ta duna bo un alegria inmensamente grandi pasobra kinanan ta refleha e bon nomber di gobierno di Aruba seca gobierno Mericano y mi ke haci uso di e oportunidad loke ya caba mi a comunica via email cu e funcionarionan di Departamento di Tesoro, Department of the Treasury, gradiciendo nan pa e consideracion cu nan a duna na e solicitud cu mart sinku, binti binti kuatro mi a haci na e Office of Foreign Assets Control, OFAC, pa nan a considera cu Aruba su interes pa cumpra heavy fuel oil di origen Venezolano cu e proposito explicito pa nos por suministra web heavy fuel oil na prijsnan cu cual lo yuda nos combati inflacion energetico, prijs di awa y coriente halto y pa finalmente nos por cumpli cu e meta di baha prijs di awa y coriente. Ora cu nos a ricibi e noticia djabierna, obviamente mi prome decision tabata ta laga mi laga un nos oficina di abogado verifica loke nos a ricibi y berdad despues di un rato nan a confirma nos esaki ta e licencia pa Fuel Marketing Supplies Aruba cumpra e heavy fuel oil di origen Venezolano na e prijsnan cu ta yuda nos baha prijs di awa y coriente. Y e licencia aki a wordo duna pa un periodo di dos aña. Dicon? Pasobra den henter e proceso di switch, elimina heavy fuel oil pa nos switch pa gas natural na web, cu ta fundamental pa nos por logra di forma permanente switch pa un fuel mas limpi, fuel na e prijs acorda of na e formula acorda entre web cu Eagle LNG, yama cu nos por haci e switch ey y logra un un prijs competitivo cu ta pone cu e prijs di awa y coriente pa nos pueblo lo por ta reduci di forma substancial permanentemente. Dos aña nos a cana, dos aña nos a cana e caminda aki. Mi sa cu nos a wordo critica pa nos biahenan, cu tin ora hasta ta wordo bisa cu nos biahenan no ta duna resultado. Mi mi ke kere, mi ta kere cu esaki ta un un logro contundente. Te awor ki si bo wei ta noticia internacional, companianan multinacional so, manera Chevron, Maurel en Prom, companianan multinacional so ta ta ricibi e consideracion aki. E hecho cu gobierno Mericano a traves di Department of Treasury a tuma e decision aki, mi ta considera cu e. Solicitud cu nos a haci den nomber di nos pais a wordo bon argumenta. No solamente el a wordo bon argumenta, el a wordo bon acepta door di e funcionarionan di gobierno Mericano y pa cual nan ta tin e consideracion di tuma e decision pa otorga Aruba un OFAC license pa FEMSA Fuel Marketing Supplies Aruba por Kumpra heavy fuel oil di origen Venezolano na e prijsnan ku ta yuda nos baha prijs di awa i koriente pa nos pueblo. Esaki ta ta djabièrnè. Djabièrnè nos ta tin un otro bon notisia. Djabièrnè den Konseho di Minister, Gobièrnu di Aruba a aprobá mi propuesta, mi solisitut pa Ministerraad duna aprobashon pa nos kompania Arubano y Petroleo y Armstrong Oil and Gas por firma nan akuerdo pa eksplorashon di gas y petroleo. Obviamente nan énfasis ta riba gas y y esaki ta bai esaki ta bai ta un otro momento grandísimo pa Aruba. Den estudionan preliminar Armstrong Oil and Gas, ku ta un kompania ku un trayektoria di éksito den deskubrí deskubrí gas fieldsnan, posnan di gas, yasimientos di gas. Nan a identifiká vários área rònt Aruba ku lo por tin posibilidatnan di gas. Pero nan a identifiká na Noordoost Aruba, totalmente opuesto na unda Repsol a bora den pasado. Nan a identifiká tres indikashon di gasfield, veldnan di gas òf posnan di gas òf yasimientonan di gas ku un potensial meskos di loke a wòrdu deskubrí na La Perla, Venezuela. E deskubrimiento di e e kampo di gas di La Perla na Venezuela ta wòrdu konsiderá un di e deskubrimientonan di mas grandi den Latinoamérika. I e e vèltnan di gas aki e e vèltnan di gas aki ta wòrdu konsiderá di igual potensial ku esun di La Perla di Venezuela. Obviamente esaki nos ta, manera ta bisa, nos ta ku nos mihó deseonan ta apoyá e desishon aki pa cap, Kompania Arubano di Petroleo, i kual pa kual mi ke felisitá su direktor, su bord i e tim di ekspertonan ku a konsehá nan. Mi kier tambe djawo aki kaba felisitá Armstrong Oil and Gas pa nan interes mirando nan trayektoria di bin Aruba, depositá konfiansa den e posibilidat aki manera nan a bisa mi pasobra ora ku nan a bin inisialmente mi a puntra nan kiko boso ta mira ku Repsol no a mira. Anto un di e anekdotanan di e kombersashon tabata ta ku si tabata pa nan, si nan lo tabata Repsol, nan ta sinti ku Repsol a give up muchu lihé i ku si nan a sigui bora kisas nan lo ta tin éksito. Pero obviamente nan a bisa mi ku nan a weita den ful Karibe i inisialmente Aruba no tabata e área di ban bisa di promé interes di nan. Pero ora ku nan a risibí e informashonnan, nan por a kuminsá hasi e estudionan ku nan a hasi identifikando e tres vèlt di gasnan aki partikular ku ku nan a identifiká i ora nan a komuniká e resultadonan aki preliminar di di nan nan yam'é hayazgo na na Kompania Arubano di Petroleo i nan a informá mi, anto obviamente nos a bisa e ta un desishon asina grandi ku lo kambia bida literalmente di henter nos pueblo, pasobra obviamente e ta un rikesa ku ta derecho di henter un pueblo. E ta un rikesa ku ta pertenesé pa bai pa henter un pueblo. E ta un un rikesa ku Dios mediante ku pa dékadanan lo sirbi e mihó porvenir di tur famia na Aruba, di tur yunan na Aruba, di tur nietonan na Aruba i generashon tras di generashon bon bon usá. E ta un rikesa di pais Aruba pa henter nos pueblo. I obviamente nos a disidí, mientras ku nos ta den e transishon energétiko aki, gas ta un fuel ku ta no ta mes, kon ta bisa? No no ta mes, no tin mes kontaminashon ku loke ta e otro, ban bisa, krudo, heavy fuel oil, otro otro kombustibelnan. E ta un kombustibel mas, e ta un fuel mas limpi, e ta un fuel ekonómiko, p'esei web tambe ta switching di heavy fuel oil pa pa gas natural i mientras tanto ku nos ta nos ta usa heavy fuel oil nos a risibí e bon notisia ku nos por a base di e lisensia di OFAC ku a wòrdu otorgá na gobièrnu di Aruba pa via Fuel Marketing Supplies nos kumpra heavy fuel oil di origen venezolano nos por kuminsá baha preis di awa i koriente ta ta instrumental varios di e periodistanan awe sinta mi dilanti a puntra mi Pa ki tempu ta baha preis di awa i koriente? I semper mi a bisa boso ku den dos mitat di e aña aki nos ta bai baha preis di awa i koriente i esaki lo lo ta un di e esaki ta ta un di e faktornan instrumental ku ta bai yuda nos kumpli ku e meta di baha preis di awa i koriente pa nos pueblo pa kual nos ta hopi felis. Kombiná ku durante e transishon energétiko aki miéntras ku mundo ta ta ban bisa bayendo pa energia alternativa, miéntras ku e añanan ta permití pa nos eksplotá rikesanan ku ta pertenesé nos pueblo aki, kreando un industrianan ku nos a soña kuné ora ku Repsol i promé ke esei na añanan 84, 85, 86. Tin di boso ku lo kòrda ku ta tin kompanianan manera Maraven, entre otro, na bai eksplorá parti pa sùit di di Aruba i no a identifiká nada. Despues nos pueblo a kuminsá soña atrobe ku Repsol. Ora ku Repsol a bin, nos a ta notisianan ku ta ta alentador pa Aruba si nan logra. Awor aki ku e notisia aki di Armstrong Oil and Gas, mirando nan trayektoria na Alaska en partikular, e tamaño di e yacimientonan di gas, e veldnan di gas ku nan ta deskubrí, mirando e e track record di éksito di deskubrimiento di di e empresa merikano aki, e ta yena nos ku un esperansa faktibel, tangibel, un speransa berdadero ku e biaha aki sí nan lo tin éksito den deskubrí gas ku lo, mi manera mi ta bisa, lo kambia bida di kada siudadano ku ta biba riba e pida baranka aki. Tambe e siman aki, pa loke ta trata e p'esei mi a pidi e tema di energia, e siman aki Utilities Group hunto ku NPR, esta web Elmar Utilities, hunto ku NPR ku ta e ofisina di eksperto di Washington DC ku a bin hasi investigashon na Elmar, nan ta kontinuando ku nan tareanan tambe den asistí web, lo hasi un presentashon na henter nos pueblo a traves di Prensa, a traves di bosonan presente, di e resultadonan di e investigashon. Loke mi kier bisa riba esaki, ku loke obviamente ta e indikashonnan preliminar, ku nos tin hopi trabou pa hasi i tur trabou mester wòrdu hasi, nan ta bisa urgentemente. Hopi di e trabounan aki mester hasi wòrdu hasi simultaneamente i pa kual Utilities, Elmar i web tin tur Mi sosten den nomber di Gobierno di Aruba pa haci lo necesario pa restaura e infrastructura di produccion di awa, electricidad, distribucion di di electricidad, restaura, rehabilita full infrastructura di distribucion di electricidad pa nos pueblo, Pa nos por sigurá un suministro di koriente konfiabel, nos por suministrá awa di un forma konfiabel na henter nos komunidat. I mi ta kere ku nos pueblo, nos debe nos pueblo, manera mi a bisa anteriormente, kara, nos debe nos pueblo kuenta i nos debe nos pueblo akshon ku solushon den henter e problematika aki di koriente. Si mi bisa ku e problemanan ta chikito, mi ta gaña. E problemanan, e desafionan ta grandi pa resolvé i nos mester bai resolvé en realidat tur hunto pareu, por lo kual un mekanismo di solushon, i ku lo boso tende di dje den transkurso di e siman aki, un mekanismo pa sigurá ku tur e trabounan aki ta wòrdu hasí simultáneamente, ku tur e trabounan aki ta wòrdu hasí ku e urgensia nesesario pa asina nos kumpli ku e meta pa koriente por wòrdu suministrá di un forma reliable, konfiabel, permanentemente, awa por wòrdu suministrá di un forma konfiabel, reliable, permanentemente i i e ta bai eksigí un invershon kuantioso sigur. Atrobe mi ta bisa nos por kambia loke no a wòrdu hasí e último dies, diesinku, binti, bintisinku añanan aki. Loke sí nos por kambia ta loke nos ta hasi awo. I esei mi ta tum'é riba mi enkargo komo Minister di Energia pa hunto ku Utilities Group sigurá un implementashon urgente, un implementashon inmediato, un implementashon total di e plan di rekuperashon di infrastruktura di distribushon di elektrisidat ku ta wòrdu eksigí awor aki pa loke ta trata e problematika na Elmar. I nos ta sigui traha manera mi a bisa ku web tambe pa nos sigurá ku den den suministro di awa tambe lo tin e suministro di awa konfiabel. Ta kohe awa un rato asina pa mi ultimo punto. Mi tambe kier a bisa algo riba e akuerdo entre Aruba i Hulanda. E dicho, A mi sigurá ku e ta un, mi no ta pèrdè niun palabra den e dicho. Mi sa si boso por pone. Nos ta liber ora nos ta konvensí ku e bon ku nos a hasi no ta keda destruí. Mi ta ripitié, Nos ta liber ora nos ta konvensí ku e bon ku nos a hasi no ta keda destruí. E akuerdo entre Aruba i Hulanda ta bai sigurá ku loke nos bieunan a logra lo no por wòrdu destruí. Pero tambe e akuerdo entre Aruba ku Hulanda ta bai sigurá ku ta kuantu ta kuantu famia tin ta biba na Aruba. Cuanto famia cu yu, cu nieto, cu bisanieto. E acuerdo entre Aruba cu Hulanda aki ta sigura cu nan futuro, futuro di henter nos pueblo, lo no por wordo destrui. E acuerdo entre Aruba cu Hulanda aki ta un acuerdo cu tin un comienso y tin un final. E ta pa nos sigura ku no bin un gobièrnu di gobernantenan loko, ladron, korupto bin destruí tur loke nos bieunan a konstruí i tur loke nos futuro generashonnan tin derecho riba dje ku ta un mihó porvenir. Un gobièrnu ku kumpli ku normanan di bon maneho finansiero, redusí debe, Tur e normanan aki ta loke nos gobierno actual, Gabinete Wever-Croes, ta cumpliendo cune caba. Loke nos ke sigura cu niun futuro gobierno bin destrui, desgracia e porvenir, e miho porvenir di nos pueblo y di e generacionnan cu ta bin. Mi ke gradici. nos Ministro Presidente Evelyn Wever-Croes pa su liderazgo, nos Ministro di Finanzas y nan tur apoya dor di tur nos ministernan, boso a weta nan den rueda di prensa cu Vice Prome Minister Ursell Arends y Ministro di Economia Geoffrey Wever y nos tur cu ta forma parti di Conseho di Minister sostene un decision pa nos por sigura cu Aruba hamas a wordo poni den un posicion asina vulnerabel dor di actonan di nos propio gobiernonan na Aruba. 2017, ora nos a drenta den gobierno prome biaha, nos a hereda e desgracia financiero laga atras, e desgracianan di e debenan laga atras pa e gobierno di Mike Eman. Una bes nos a drenta den gobierno na 2017, a toca nos e desafionan di e crisis di e crisis social. Nos a bin cu e e crisis plan social. Despues a toca nos e desafionan cu a pone mundo na rudia, Covid 19, e crisis di Covid 19. Y apesar di tur esakinan, si nos no tawata tin debenan cu a wordo haci cu intencionnan maligno, pasobra bo no por pone den ningun otro nomber dor di propio gobiernonan di Aruba y Gabinete Wever Croes uno y dos a tuma e reto pa sigura cu nos ei rescata nos pais. Y p'esey mi ta bisa, ora bo weita e beneficio di e acuerdo aki, y mi ta ripiti e sentimientonan di nos propio Prome Minister, cu kisas bo ta bisa, mare nos por a yega na un otro sorto di acuerdo, pero tog como ciudadano, como minister, pero tambe como tata di dos yu muhe, ami ke bisa nos minister president, bo a haci lo corecto pa nos pais, bo a haci lo corecto pa nos pueblo, ba haci lo corecto pa e futuro di tur e yunan di nos pueblo. Ba haci lo corecto pa tur e nietonan y bisanietonan di nos pueblo. Ba sigura, ba salba nan futuro cu e acuerdo aki. Y ora bo weita e rumbo cu Aruba ta bayendo den prosperidad economico, den un maneho financiero responsabel, pagando tur nos debenan, cu e acuerdo aki cuminsando inverti cu fondonan propio hasta bo por haci proyectonan PPP, claro, di un forma stricto y responsabel, bo por cuminsa inverti bek den nos isla, den nos pais. Atrobe ami di mi banda como minister, como tata, como ciudadano, ami si kier bisa di mi banda na Evelyn Wever-Croes, nos minister president, Danki pa salba e destino di nos pais. Y mi ta termina cu e frase di nos Libertador cu cual nos a cuminsa, Nos ta liber ora nos ta convenci cu loke nos a logra no por wordo destrui. Y cu e acuerdo aki nos Minister President ta sigura pa e legado di nos bieunan y pa e futuro di nos yiunan, nan futuro hamas por wordo destrui. Danki Minister Glenbert Croes pa e amplio informacionnan comparti cu nos comunidad di Aruba ariba e tereno di energia awe mainta. Nos ta bay pa nos miembronan di prensa den sala. Nos ta bay inicia cu señor John Watts di Noticia Impacto. E prome ronda tur e preguntanan acerca di e topico specificamente cu a keda presenta. Si tin mas tempo den un segunda tanda di pregunta por bay depende di e tempo pa otro pregunta. Adelante señor Watts. Bon dia minister, bon dia tur e colega. Bon dia minister, bon tur e Bon dia John. Minister, mirando locual el e acuerdo que minister a trece dilanti, locual minister a presenta, Pa baha awa y coriente, un aprobacion no pa por cumpra na Venezuela, locual nos a comprende. Minister, mirando relacion di Aruba cu Venezuela, Minister ya tuma un acercamiento con Venezuela pa ehecuta locual Minister tene dilanti? Correcto. E e acuerdo aki ta permiti FEMSA di empresa pa empresa haci lo necesario pa sigurá un kompra eksitoso ku ya kaba nos a efektuá. Bos ta kòrda ora ku mi a saka imágennan di e promé barko di Venezuela ku a yega, ke men ya kaba e ta ta den implementashon. Ora ku e sankshonnan a bin bèk, ora ku ora ku e sankshonnan a wòrdu poní bèk, el a hasi el a hasi nos esfuersonan difísil. Bo a ripará di biaha ku preisnan riba merkado a kuminsá subi. Ke lisensia aki, John, e OFAC license aki, e ta duna nos e instrumento legal ku aprobashon di gobièrnu merikano, ku aprobashon di di Departamento di Tesoro, Department of the Treasury, pa nos por kumpra heavy fuel oil di origen venezolano, klaro den marko di e restrikshonnan ku un lisensia asina ta duna bo. Pero e ta e ta E forma ku pa e próksimo dos añanan nos por sigui kumpra. E idea ta pa kada seis siman nos lo por importá e heavy fuel oil aki n'e preisnan ku Venezuela ta brinda, ku mi mester bisa honestamente ku e preisnan ku Venezuela ta brinda ta preisnan di mas kompetitivo den den nos region. Boso sa ku mi ta ta purbando na Ecuador, boso sa ku mi a bishita Colombia, boso sa esfuersonan cu ta cu ta wordo haci pa logra abarata tur loke ta e componentenan di costo den e produccion di awa y electricidad, y esey ta simplemente pa cumpli cu e meta importante pa nos por baha prijs di awa y coriente. Cu e licencia aki, cu e posibilidad aki den e licencia pa cumpra heavy fuel oil, di di origen venezolano n'e prijsnan ku Venezuela ta ta bende, e ta duna nos finalmente e kaminda pa nos logr'é. Minister, mirando ku ta un bon notisia pa e pais Aruba, Sigur, sigur. pero awor aki nos ta bibando un situacion dificil ku wet del mar. Sí. Ta e momento pa ehecuta e proyectonan aki o e proyecto ta bay guarda un rato pa soluciona tur loke nos tin lo ta pasando ku e problema di coriente? E e heavy fuel oil bo mester di dje Tur dia, John, pa bo produci bo, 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 pa e web por opera, no? Ken tur dia bo mester di dje. Ke men, mas bien lo antes, miho. Lo mas, bo ta bisa, the sooner the better. Lo, lo mas lihé ku nos por kuminsá implementá e akuerdo aki, e ta yuda nos abarata, abarata e kostonan lo mas pronto ku ta posibel pa nos por baha prijs di awe. Awe koriente lo mas pronto ku ta posibel. Ke men, si si bo bai warda ku un lisensia asina, lo bo ta kometiendo un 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 inhustisia kontra nos pueblo, pasobra bo ta kitando nos pueblo e oportunidat pa bo por baha preis di awe koriente mas lihé. Ke men, mas bien nos mester implementá e e hasi uso di e lisensia aki, implementá e oportunidat aki di kumpra heavy fuel oil lo antes posibel. Danki minister, mi tin pregunta pero de otro topico. Laga nos bai prome ku e preguntanan di e tematica aki ku a keda presenta awe mainta. Si tin tempo nos ta continua ku siguiente preguntanan. Adelante señor Luis Paz di revista Bo Informadó pa ku pa e siguiente preguntanan pa minister Glenbert Croes. Buen dia. Bon dia Luis. Para todos, para usted, señor ministro Glenber. Mi pregunta es, ese gran logro que viene en camino del gobierno del gas, ¿cuánto tiempo puede durar para beneficiar a nuestro pueblo de Aruba? Estamos, estás hablando de la, la exploración entonces, ¿correcto? El anuncio de para ex, comenzar a explorar gas. Sí. Sí, sí. Porque hay dos componentes. Tienes el, el proyecto de gas con Eagle LNG, y eso es así que el proyecto esté listo. Lo bueno es que Armstrong Oil and Gas, en su acuerdo con Compañía Urbana de Petróleo, ellos estiman eh, dos años de exploración. Entonces, si, tú, si la pregunta es cuándo podemos ver los beneficios grandes, eh, eso va a ser después de dos años, pero en ese acuerdo que ellos van a firmar, Ya Compania Arubano de Petróleo a 30 dias de firmar el acuerdo va a conseguir un lo que ellos llaman un administration fee. Y durante todo este proceso hemos solicitado como gobierno segundas opiniones para verificar que estamos tomando decisiones asegurando los beneficios para el país y las segundas opiniones vinieron afirmativos y dan la posibilidad, este acuerdo da la posibilidad que la participación en Aruba, para Aruba de esta exploración de gas puede llegar hasta 60% la acción para Aruba, de beneficio para Aruba en esta exploración en el subsuelo de las riquezas de nuestro país. ¿Se va a hacer por sistema de tubería directamente a las casas? Mira, ya es, no, es una pregunta, Luis, que yo no te puedo contestar porque no domino el tema técnico. Lo que sí es que yo te invito, y como todos ustedes serán invitados esta semana cuando se firme el acuerdo, y puedes preguntar a los expertos directamente esa pregunta. ¿Está bien? Ok. De todas maneras, mil gracias. Feliz No, día. Gracias, Luis. Gracias. Danki, Minister Glenbert Croes, pa contesta. Nos ta continua cu e siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señor Espinosa. Cu e siguiente pregunta pa Minister Glenbert Croes? Minister, ultimo biaha cu nos a tende di locual tin anuncio aki di cu ta bay haci un plan pa bora, nos por a tende di partner di coalicion, Raiz, cu tabata un poco sceptico. No? Tabata, entre otro, urgi pa kisas bin cu un estudio di locual ta e impacto riba nos medio ambiente, riba nos coral, riba nos lama. Minister ta canando e caminda aki caba, mirando cu ta un par di mes den coalicion ta cuestionando si ta ideal pa bora of no. No, nos ta cumpliendo cu tur e requisitonan al pie de la letra y pa asina asegura cu nos tur ta para riba un liña. Y loke mi por bisa bo, cu diabierna den Conseho di Minister e ta un decision di full gobierno. Y pa locual ta e impacto di medio ambiente mes? Tur esey ta requisitonan cu lo mester cumpli cune y mi por bisa bo, loke ta haci nos mas bien, por bisa, mas feliz di loke por ta ta esfuerzonan haci den pasado, ta cu e ta un compania cu ta acostumbra na opera den loke ta e ambiente di regulacionnan y reglanan y leynan di proteccion di medio ambiente. Alaska ta pertenece na regulacionnan mas estricto cu tin y ora cu bo por hay un compania cu sa con pa traha den un ambiente di regulacionnan asina di proteccion di nos medio ambiente asina severo y estricto, esey ta duna bo un level of comfort den moving forward. Awo Aruba tin su propio reglanan di proteccion di nos medio ambiente y tur lo mester wordo cumpli cune al pie de la letra. Minister, ta entre otro di locual e tema mes di e problema cu ta tin cu awa ultimo tempo aki. Nos mira awa ta tin un situacion di awa, ma tende minister tambe ta papia riba locual ta garantisa e suministro di awa. Tin preocupacion pa locual ta e tema di Manera boso sa, distribucion di awa tambe? Mardugata tin un tubo cu a kibra na Tanki Leendert y ta un tubo cu ta yegando su, manera ta bisa, su tempo di bida segun su diseño y el a wordo pa 6 or di mainta mas o menos ya caba e suministro di awa a wordo restableci, pero e ta refleha, Marco, y mi ta kere cu esey ta e esencia corectamente di bo señalamento, ta conoce un infraestructura, cuanto bisa, riba tera pa loke ta trata electricidad, bou tera pa loke ta trata tuberia cu nos mester atende cune. Y nos mester atende cu tur e aspectonan aki pareu, no solamente pareu, lo mas pronto posibel cu urgencia necesario pasobra loke ta bisa bo ta cu bo tin un infraestructura cu ta birando bieu cu ta bay sigui duna bo problema. Y bo mester bay drecha nan tur cu urgencia necesario y manera mi ta bisa bo, tur trabou pareu. Y p'esey ta importante cu door di e facilidad financiero cu utilities tin den e marco di e consorcio cu web cu Elmar, danki Dios, nan tin e fondonan disponibel pa haci tur e reparacionnan aki, tur e cambio di equiponan aki pareu. Un di e cosnan cu bo ta bay tende den siman aki, ta bay ta cu nan ta bisa, Aruba ta hopi bon, ora cu coriente bay, nos profesionalnan ta Traha inmediatamente pa restablesé si ta konekshon di elektrisidat, suministro di elektrisidat òf produkshon di awa. El a bisa, Nos mester hasi, i bo mester ta outokritiko, nos mester hasi un mihó trabou na prevení koriente bai, prevení haya problema ku awa. E úniko manera ku bo por hasi esei, perkurá pa bo infrastruktura, bo ekiponan, bo fasilidatnan ta up to date. I esei ta bai ta nos gran desafio i p'esei mes mi no ke adelantá e presentashon, so mi ta preferá boso tendé di e ekspertonan di NPR i e ekspertonan ku den Elmar ku kual nan a traha riba loke ta e splikashon ku nan tin duna. No solamente esei, manera mi a bisa boso, nos debe boso kuenta komo pueblo, komo komunidat, pero nos nos debe akshon i solushon i esei tambe ya kaba ta formulá pa nos bai aktua. Sabotahe aktualmente ta kompletamente deskartá? Te te asina leu kuminsá mi no a haya yun reporte di aktonan deliberá. Ojo, si e ta den man di un investigashon, obviamente mi no ta bai haya sa di biaha tampoko. Pero mi sa ku tur e aspektonan ei tambe ta riba, mi sa, e ta riba radar di nos instansianan di seguridat. Ora mi skucha Minister papia un poko poko di lokual ta e parti di e NPA rapòrt ki tin algo nobo ahorita sali pasobra nos tabata sa kaba ku e infrastruktura ta defisiente ku mester bai invertí den dje, nos tabata sa tambe ekspertonan lokal. No, mi ta kere loke bon e ta un bon punto loke bo ta bisa. Loke ta nobo ta mi ta kere ku loke nan ta pidi ta un interakshon hopi mas en real time efektivo bo bisa den nos propio empresanan riba kual tambe ta bai bin sugerensia pero tambe ta bai krea un mekanismo pa sigurá esei. Minister riba e tema di lokual tabata Rijkswet un rato pasá bo a habri ku un quote, un anekdota di Libertador Gilberto Francois Cruz. Pero tambe ta tin otro anekdota, materialismo vense idealismo. Hopi hende ta preocupa cu si e Rijkswet aki, binimento di e Rijkswet aki, si e even haya aprobacion di Parlamento y di Tweede Kamer, cu esaki ta mina nos autonomia, un lucha cu fervormente Minister su tata a lucha p'e. Si. Ami no ta di acuerdo cu e ponencia cu e acuerdo aki ta bay mina nos autonomia. Mi ta kere cu un gobierno responsabel ku ta stima e pais aki mester sigurá ku e futuro di henter nos pueblo, di generashonnan di generashonnan, wòrdu sigurá. Awor, nos a haya nos mes, nos no por kita ku nos a haya nos mes ku un herensia di debe monstruoso. Nos no por kita ku nos mester a presta plaka Durante Covid 19, pa nos a yuda ku fase, nos a yuda ku supsidio di salario, nos a yuda empresanan pa nos tene nos pueblo ku entrada òf na trabou. Nos no a premirá e desafionan ei. I ami ta bisa ta atmirabel pa bo weita kon pais Aruba a rekobrá bèk ekonómikamente danki na e rikesa grandi ku nos tin ku ta nos turismo. Mi ta elogiá mi kolega, amigo i ruman di turismo enormemente. Mi ta elogiá mi koleganan di finansas, ekonomia, tur mi koleganan i mi ta elogiá semper e liderazgo di di nos minister president pasobra pa bo weita pa Aruba di unda nos ta ta, pa unda nos ta bai i ku nos por bin ku un akuerdo ku Hulanda. I un kos fundamental, nos tur mester rekonosé, i mi ta kere ku Aruba ta rekonosé, un bon futuro pa Aruba ta esensial, ta eksigí un bon relashon entre Aruba ku Hulanda. E ta instrumental pa nos por guia e destino di e pais aki rumbo prosperidat i mas prosperidat pa un i tur. E ta fundamental un bon relashon den Reino Hulandes i un bon relashon entre Aruba ku Hulanda. E ta importante ku e akuerdo aki no sera e kapitulo di di ora negoshashon duro pa nos por Nos a sera e capítulo aki y habri capítulo di, ok, con hunto nos por traha pa logra prosperidad máximo. Pasobra un cos ta sigur, mi ta kere cu den Reino Hulandes, Aruba ta un gran ehempel di no importa e tamaño chikito di e pais aki, pero con resiliente, resistente, determina nos ta pa para bek riba pia. i para bèk riba pia di un forma ku ta sigui sigurá bo yunan, bo famianan, bo nietonan, bo bisanietonan un mihó futuro. I mi ta kere loke ku e akuerdo aki nos, kiko ta e reafirmashon i kompromiso ku nos ta hasi, ku nos no kier, Marco, yun gobièrnu di loko, ladron, korupto bin perhudiká e destino i e futuro di nos pais. Pone tur esei na riesgo atrobe dor di mal maneho di un gobièrnu di Aruba. Nos nos ta bai sigurá ku e akuerdo aki ku tur gobièrnu ku bin mester kumpli ku e regla i normanan di bon maneho finansiero, di bon gobernashon pa niun por pone e futuro destino di e pais aki atrobe na riesgo manera ku el a pasa den pasado. Pero Minister, e e akuerdo aki no ta manera di pone un budget recht riba dos wiel ku Hulanda ta haña mucho zeggenschap e ora ei pa determiná kiko ta hasi ku e budget di pais Pero, Aruba. pero ami respetuosamente, no? Respetuosamente ami ami no ta di akuerdo pasobra si bo wei ta kaba nos tin nos ta tin nos tin CAFT ta supervisá nos, nos ta bou skrutinio, kontrol kaba pa un par di aña. Anto kiko bo tin hende ta wei ta regla, tin wei tin hende ta wei ta e eksigensianan di Hulanda òf e normanan ku ta ku ta wòrdu akordá banda banda komo un muraya. Un bon gobièrnu i mi mester bis'é mi mes nos gobièrnu mi ta konsiderá un bon gobièrnu ta mira e reglanan aki no komo un muraya pa desaroyo, sino nos kaminda pa impulsá e desaroyo. Si bo ta kumpli ku e normanan, bo por realisá tur e proyektonan den márgen di e normanan aki. I loke nos ke sigurá, awe nos ta ei, Marco, futuro gobièrnunan no, atrobe mi ta bolbe bis'é, Nos no kier haya un gobierno di hende loco, corupto y ladron bin destrui e futuro di e pais aki. Destrui oportunidadnan pa un miho futuro di e pais aki. Y mi ta kere cu pesey mes e acuerdo cu Aruba cu Hulanda aki ta juist preserva e legado di nos bieunan, pero e futuro di e yunan di e pueblo aki y nan futuro generacionnan. Minister Rory, Concluyendo, Ja. materialismo a vence idealismo si of no? No, ami ta kere ku juist pa, ami ta kere ku materialismo, materialismo ta loke a pone Aruba na peliger. Materialismo a pone Aruba na peliger. I ta dor di idealismo e akuerdo aki ta bin pa salba e idealnan pa kual nos pais ta para p'e. I loke, loke nos ta para p'e, I mi, mi ta, mi ta pensa riba mi, mi tata, mi no por papia p'e, ojalá, ojalá loke mi bisa hasi honra na, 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 na su memoria. Mi ta kere ku preservá un mihó destino pa nos pueblo den e mundo moderno aki ku, ku nos ta biba aden, hasi honra na nan, na nan legado, pero obviamente, Nan a laga un pais atras, ma nan ta bisa, Bo mayornan ta lanta bo no pa bo kopia nan, sino pa bo kana bo propio kaminda, tuma bo propio pasonan. Tambe, obviamente, bida ta lanta i kai. Tin momento ku lo bo kai, pero importante ta pa bo lanta bèk. I Aruba a hera kai permanentemente. Pero nos a lanta para riba nos pia, nos a sigui, nos a kumpli, nos a impulsá un desaroyo, nos a skapa nos pueblo. I p'esei ami si loke kere ku ta tin momentonan ku materialismo, no tin bon materialismo ni mal materialismo, pero mal materialismo a pone idealismo na peliger. I mi loke kere ku nos ta hasi honra na e idealnan di nos pais i di nos bieunan i di loke nos ke laga pa nos yunan dor di sigurá ku mi ta konsiderá e akuerdo aki un garantia, un safety valve pa futuro di nos pais. Danki Minister. Danki Marco. Danki Minister Glenbert Croes pa e amplio contestacionnan. Nos ta continua cu nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Hubert Thiel di Diario cu e siguiente preguntanan. Minister, bon dia. Bon dia, Sandra, Hubert. Tur mi coleganan di prensa. Relaciona cu e acuerdo cu ta, ya, na vigor pa wordo firma as soon as possible, kico ta e garantia cu tin cu si acaso Merca dicidi di pone un sancion atrobe riba Venezuela, anto esaki ta wordo blokia atrobe? Hopi, hopi bon pregunta, Hubert. N'e momentonan aki tin sanccionnan riba Venezuela. Y pasobra cu tin sanccion imponi riba Venezuela, bo mester un licencia di OFAC. Si no tota tin sanccion contra Venezuela, manera nan a lant'é pa seis luna, cu a permiti nos cumpra fi Venezuela, of, bo sa, via e tradersnan cu Venezuela, y ta pasobra n'e momentonan aki tin sanccionnan vigente imponi riba Venezuela of contra Venezuela, bo mester un loke nan ta yama un OFAC license, un licencia OFAC pa permiti bo den casonan specifico cumpra tog di Venezuela no obstante e sanccionnan aki. E licencia aki ta e vergunning pa bo por procede cu e compra no obstante sanccionnan imponi. Ok, comprendido. Awor pa loke ta e e otro banda caminda cu bo tin un compania cu ta interesa pa explota of averigua si si tog tin gas. Kico a pasa cu en realidad e prome compania no no a yega te na caminda cu e fase aki ta? Bo sa cu mi a bishita Repsol na na Spaña y nan a mustra mi e resultadonan di nan perforacionnan. Nan a perforá, mi sa si ta bon bini ta ta yam'é awor ki e blòk, e blòk unda ku nan a bora, nan a nan a perforá nortwest di Aruba. Anto nan a haya gas, pero no na kantidatnan komersial, no. I p'esei ta ta e momento, i nan a disidí despues di e promé perforashon, despues di e promé boramentu di stòp. Kada bora bo kada borá manera ta bisa Hubert ta kosta miyones ku e propio kompania mester mester usa gasta di su propio plaka no kompania Arubano di Petroleo. Armstrong Oil and Gas a bin spesifiko totalmente otro banda di unda Repsol a a bora, nort oost di Aruba. Mas serka di e frontera ku nos frontera maritimo ku Kòrsou i nan a identifiká tres vèlt di gas di potensial masivo, Hubert. P'esei ora ku mi ripití ku e koki ta bai kambia bida di tur hende na Aruba, meneer Bill Armstrong, doño di Armstrong a bisa, Manera ku el a kambia bida di Alaska, no? I Alaska, el a duna nos un anekdot kon strikto nan ta. Mi sa wak, si nan ta borando, no? Na Alaska. I bin, por ehèmpel, un e e polar bearnan, e e oso polar. Sí, sí. Mi sa, nan mester stòp nan borashon, nan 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 trabounan. Ora ku e bear disidí di bai na moda di papia riba su propio boluntat, E ora bo por kuminsá bèk. E ta un anekdot pa resaltá kon strikto e reglamentashonnan medioambiental ta na Alaska. No? I p'esei mi ta bisa, mi ta kere ku e ta un bendishon pa Aruba ku bo tin un kompania merikano ku sa kon strikto bo mester protegé nos medio ambiente, ku na Aruba tambe esaki lo wòrdu Exigí di nan i nan ta kustumbrá di traha den ambientenan unda e restrikshonnan pa protekshon di nos medio ambiente ta instrumental. Ok, pero temporada di Repsol tabata un alegria grandi y casi e tabata un garantia completo, cien por ciento, cu nos lo keda cla cu e asunto di gas. Awor pa loke ta esun di e nobo aki di Alaska aki. Cuanto e por ciento ta cu si nos lo logra of si lo worde Hubert, e logra? politico cu a bisa cu Repsol ta garantisa cu nos ta bay haya gas, ta e mentiroso di mas grandi cu ta existi na nos pais. Pasobra den tur perforacion ta keda e factor di riesgo. Como de keda e factor di riesgo. Bo ta bay haya sa na final cu certeza, manera ta bisa ora bo perfora. Comprende? Pero claro, tin hopi studio, nan ta yama nan studionan sismico, 2D, 3D, cu, cu, cu. Den e kaso aki ya ta disponibel, no? I obviamente e informashon aki ta wòrdu kumprá, e data aki ta wòrdu pagá p'e na kompania Arubano di Petroleo. I i loke mi por bisa bo, pa un kompania disidí, no opstante e echo ku Repsol a frakasá, ku un kompania ta disidí di bin gasta, willing pa gasta, inbertí miyones den bolbe bai chèk un otro kaminda, manera mi a puntra nan, kiko nan a mira ku Repsol no a mira? Loke mi por bisa bo ta, obviamente Armstrong Oil and Gas ta mira algo ku Repsol no a mira. Ku esei ta lanta nos speransa? 100%. Pero ke ta un garantia? Esun ku bisa bo ku ta garantisá ku nan ta bai logra, ta e mentiroso di mas grandi ku tin. Loke sí mi ke bisa bo ta ku, obviamente, bo kurason ta kishikí pasobra e lo kambia bida di henter Aruba. Ok, masha danki Hubert. Danki Hubert. Danki Minister Glenbert Croes pa e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa de sala. Adelante señora Raisa Montilla. Di Bon Dia Aruba ku e siguiente preguntanan. Danki Sandra. Bon dia Minister. Bon, hola Raisa. Bon danki. Minister un pregunta pa loke ta e akuerdo ku a firma pa por kumpra e fuel e fuel na Venezuela. Minister a bisa ku den e petishon Aruba a argumenta e motibonan pakiko kier hasi. Meneer por Minister por elabora un tiki ariba e argumentonan aki? Ku mucho gusto. Nos a pidi e licencia di OFAC aki pa nos por cumpra heavy fuel oil pa nos us'e explicitamente pa uso domestico. Kiko ke men uso domestico? Pa FEMSA bende explicitamente cu web Aruba NV cu ta produci awa y coriente pa nos pueblo. Nos no a pidi autorisacion pa nos cumpra heavy fuel oil Pa FEMSA bai hasi negoshi kuné, bendé ku otro hende. No, no. Eksplísitamente nos a pidi e permiso na gobièrnu merikano pa nos por kumpra heavy fuel oil di orígen venezolano pa nos suministr'é na web ku ta produsí nos awa i koriente pasobra un di e otro argumentonan tabata ta pa nos kombatí energy inflation, inflashon energétiko, ku ta e preis di awa i koriente ku ta halto ku nos ke abaratá pa henter nos pueblo. Masha danki. Danki Raisa. Danki Minister Glenbert Croes pa e kontesta. Nos ta kontinuá ku nos último miembro di prensa den sala. Adelante señora Farah Boekhout. No tin pregunta? Minister tin mas tempo ku nos por bai ku un pregunta mas di señor John Watts. Adelante señor John Watts di Noticia Impacto. Minister danki pa permiti mi locual ta e parti di Dimas. Hace poco nos a haci un entrevista cu e señora Cathy y e señor Mario tocanto e preocupacion cu Dima tin pa e apertura di diferente hotel cu ta bay bin. Tin 3000 peticion cu supuestamente ta bay drenta pero nan no tin personal. E situacion na Dimas ta algo preocupante. Ademas di esey tin diferente peticion cu no a wordo aproba ainda. Con ta sucediendo, teniendo un update de locual ta pasando na Dimas? John, manera, un, coregi mi si mi ta fout, pero un, nan a bisa mi un dado momento cu hasta bo a duna un comentario positivo cu bo ta weita toch cu tin cierto mehoracion. Loke mi ke, loke mi ke bisa bo ta cu nos ta haciendo nos maximo pa mehora E atencion, e servicio, pero tambe e rapidez cu cual nos ta atende permisonan. Nos no ta full eynan unda nos kier ta, no? Pasobra obviamente, manera bo sa, mas o menos pa aña Dimas ta ta procesa diescinco pa diesseis mil permiso. Gran mayoria di nan ta renobacion. Renobacion, no permiso nobo. Gran mayoria, si mi ta spera mi no ta exagera, pero 80% sin ta mas ta renobashon. Ken hendenan ku ta kinan kaba ku tin mas di un permiso. I awor ki nos ke aliviá e peso ei dor di e permisonan multianual ku bo sa ku ya kaba ta wòrdu otorgá i nos kier p'e bira aksesibel pa mas kategoria di trahadornan. Dikon? Pasobra e ta bai kita e peso fe riba Dimas di di prosesá tur aña diesinko, dieseis mil permiso grandi nan, hopi di nan ta renobashon, kasonan konosí ke men e ta bai aliviá e trabou, klaro semper e kontrol di Dimas lo keda wòrdu hasi, boso sa ku e sekshon di di e inspektornan di Dimas ku ta kontrolá ful rònt di Aruba ta hasiendo un gran trabou, mi konosé nan, mi ta atmirá nan i i i nan ta dediká i klaro ora ku nan identifiká. Echonan ku ta yama nan echonan kastigabel òf di violashon, tambe bo mester tin sankshon, but, komo ta bisa but na spañó òf? Multa. Multa. E multanan ta fuerte, no? Ke men, no, nos ta, echo ta ku tur departamento di gobièrnu, John, falta personal. Pero nos realidad ta cu nos mester move rumbo modernisacion, digitalisacion di nos servicionan. Y nos ta purbando cu gran determinacion cabi termina e trabounan di modernisacion, digitalisacion na Dimas. Y mi ke kere cu tur e otro desafionan cu tin cu nos ta bay logr'e. Ami mes como minister encarga cu Dimas y como minister di integracion mi ta agradecido pa e cooperacion cu directora y tur e team ariba tur trahador di Dimas ta brindando mi, pero mas importante cu no ta brindando e minister so, pero mi ta kere mas importante cu esey ta brinda Aruba E servicio, e atencion, nos kier pa e atencion keda keda bira miho. Mi mi lo kier kere, y ta conta pa tur departamento di gobierno, nos debe nos pueblo un bon servicio. Tur hende sin distincion. Y y mi kier pa Dimas yega na e nivel ey, nan ta trahando duro pa mehora e servicio. Tin e retrasonan cu tin por ta John ta, si mi no ta erra, tin, sobrando boso awor ki ta mi mes ta ta. Ta ta primi e botonnan pa pa firma saka e permisonan. Mi sa si kisas nos ta yegando ochenta doshé ku mi falta pa ochenta kaso pa mi kabi tuma desishon ariba nan ku no ta dje hopi. Antes ta ta ocho shen, awe ta 80 i nos ta nos ta bahando riba nan. Loke mi ta primintí bo di mi banda ku tur dia mi ta empeñá na duna Dimas lo mihó Dima lo mihó di mi pasobra mi sa tambe ku e kliente di Dimas ku ta un empresa, ta un siudadano di desendensia ekstranhero haya un atenshon humano, un bon servisio lihé, asta si e ta un nò. Mi ta preferá bo haya un sí òf un nò lihé pa asina nos sigurá ku oke si bo haya un nò mes, awendia bo sa ku ora bo haya un negashon bo ta haya e argumentonan Pakiko bo ta wòrdu nengá? Pero bo ta haya oportunidat tambe, loke nan ta yama pa bo herstel, pa bo por, manera ta bisa, apelá, pero korigí kualkier situashon ku tin pa bo por haya bo permiso, pasobra maneho di gobièrnu ta ku mi ta preferá pa bo traha legalmente na Aruba i no keda ilegal. Continuando con mesun linea, Minister, de verdad que Dima el a wordo mostra un cambio positivo, nos a conversa cu e directornan, pero e preocupacion ta prome di juni, segun locual m'a comprende Dimas ta bay implementa e servicio di WhatsApp pa nan por manda su pregunta via WhatsApp y asina por haya un contesta y e pregunta ta keda documenta tambe den e WhatsApp. E preocupacion ta personal pasobra pa via email kisas den un tempo el a purba pero no nos haya e personal pa contesta tur dia email na WhatsApp. Minister tin algo drecha pa esaki pa kisas e ta un modalidad mas facil pa nan comunica cu Dimas pero tin e personal pa contesta. Con ta trahando e partenan aki? Mirando e mesun pregunta cu mi haci na prome instancia. E falta di personal, minister ta prepara pa esaki? Mirando ku e prome di juni ta bai kuminsá ku esaki? Mi ta kere ku e servisionan ei ta bai yuda aselerá e pa e klientenan haña un respuesta mas lihé, no? Ke men via email ta bon, pero mi impreshon personal ta pasobra mi tambe ta traha ku Atendé mas hopi cliente mes via via WhatsApp. Hopi hende ta comunica cu mi, sa mi minister tal tal cos, tal tal cos, e por ta diferente den diferente seccion, si ta web, ta Elmar, ta energia, ta labor, ta ta integracion, y bo ta duna respuesta di biaha, no? Pasobra mi mi mes ta atendé mi WhatsAppnan y mi ta kere cu un WhatsApp service lo mehora e servicio na e cliente. Minister, locual locual ta pa e capacitacion pa e comerciantenan, con ta bayendo esey pa nan por yena tambe su mesun papel pa Kisas tin e mehor control pa su negoshi. Con ta e capacitacion? Ma ma comprende cu ta bayendo bon. E lo ta ta e lo ta ta bon pa bo puntra of Cathy of Mario cu lo por duna bo e e indicacion con bo nan ta raporta na mi bisa mi cu tin hopi empresa ta tumando cursonan pa nan mes por haci aplicacion pa nan necesidadnan di di permiso y ma comprende cu e ta bayendo bon. Ke men ohala mas mas compania Tuma e cursonan pa nan mes por tramita, gestiona e permisonan cu nan lo mester. E ultimo pregunta, e permiso multianual, mirando cu kisas e persona no tin e placa ora ta haya un permiso pa tres aña, nan no tin tur e placa, pero Dimas ta confrontando problema pasobra nan ta bisa no ami no mester tres aña, mester un aña, esey ta locual ami por paga. E ta Minister ta bay sostenele o ta bay No, no, bo, si bo tin placa pa paga pa un aña bo ta haya un aña, si bo kier dos aña bo ta haya dos aña, si bo kier cuatro bo ta, ta depende di bo propio capacidad, no? E realidad ey nos sa, e ley ta ta permiti caba e per posibilidad di un permiso multianual, nunca nan a implemente. Y e recomendacion di Dimas ta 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 un permiso multianual lo ta sumamente util pa Dimas pasobra e ta baha E preshon riba nan pa tur aña mester mester atendé ku diesinko, dieseis mil petishon, unda ku gran mayoria di nan ta renobashon. Minister, danki pa e splikashon. Masha masha danki. Danki Minister Glenbert Cruz pa tur e kontestanan asina amplio awe mainta. Laga nos mira si nos no tin mas pregunta den sala. Nos ta pasa palabra un biaha mas pa Minister Glenbert Cruz pa nos por skucha un deklarashon di siere awe mainta. Mi ta orguyoso di ta Arubiano. Ora cu mi weita cu un gobierno di Merca, cu ta e pais mas poderoso na mundo, ta honra un peticion di nos gobierno di Aruba. E ta refleha riba nos pais, e ta refleha riba nos gobierno, e ta refleha riba nos pueblo. Y mi ta kere cu unda cu bo pone intencionnan sincero Pa beneficio di henter un pais y un pueblo. Tras di bo accionnan, bo ta logra cosnan grandi pa Aruba. Atrobe, como Minister di Energia mi ta sumamente orguyoso cu Departamento di Tesoro, Department of Treasury, di Gobierno Mericano a brinda Aruba e decision aki y tambe mi ta sumamente orguyoso pa nos pais cu e posibilidad pa exploracion di gas pa Beneficia henter un pueblo di e posibilidad di su propio rikesa, mi ta kere ta un capitulo nobo cu lo bay cambia pa bon e futuro y destino di nos pais. Danki Minister Glenbert Cruz. Asina aki tambe nos yega na e parti final di nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaluna 27 di mei. Nos ta gradici Minister Glenbert pa tur e amplio informacionnan asina importante comparti cu nos comunidad di Aruba awe mainta. Nos ta gradici nos miembronan di prensa, pueblo di Aruba un y tur cu a sigui nos. I desea bosonan tur un bon siman bendishoná. Masha masha danki te den próksimo oportunidat.